na yung bag arabiyo aming kakabsat. Alas 6 manen iti rabi iti Sabado, kat kaduendak iti panagdebosyon, iti daytoy apasati na yung bag adamag. Panawen iti panagkararag. Nakapuyak launay, Jesus sikat saranay, natalgedak nulaket di, magnaakasidagkan ka, makipagnaaken ka. Jesus patgam kidaw ko, makipag nakinaldaw, wen ka di apo, wen ka di, tuy lubong alasatak, napnot silo ken pegad, sino ti mangaywan kanyak, awan na puno di sikat, makipagnaken ka. Jesus patgam kidaw ko, makipagnakinaldaw, wen ka di apo, wen ka di, tu nagibos tuy biyag ko, kanya kawanen tiyempo, dalan na kanapu, tapno pagarya magtengko, makipagnaken ka. Jesus patgam kidaw ko, makipagnakinaldaw, wen ka di apo, wen ka di, makipagnakinaldaw, wen ka di apo, wen ka di. Ti leksyon tayo ti dayto arabii, ket masarakan iti Ebanghelyo segon ken San Marcos, Kapitulo 6, manipod versikulo 6 agingga iti may kasangapulo ket talo. Kastoy ti mabasa tayo. Napan ni Jesus anang isursuro kadigiti aglikmot a barbaryo. Inayaban na dagiti sangapulo ket dua nga adalan na, ket imbaw na ida asagdudwa. Idi ka na ida iti panakabalin amang paksyat kadigiti dakes nga espiritu. Binili na ida, di kay mangitugtugot iti urean niya. Tinapay man wano bayon, wano kwarta, kadigiti bulsayo. Sarukod laeng ti itugot yo. Agsapatos kayo, katumanayon ti maysa a kagayo. Inayon na pay. Iti sa di naman a lugar nga da mangawat kada kayo, agyan kayo iti dayta a balay, agingga iti ipapanaw yo iti dayta nga ili. No dumteng kayo iti lugar nga awan umawat kan dumngeg kada kayo, pumanaw kayo ket pampagan nyo ti tapok kadigiti saksa kayo, akas banlaag kadakwada. Napan nga rod dagiti adalan na, ket inkas kasabada, kadigiti tattawa masapol nga agbabawi da, kadigiti basbasol da. Pinaksyat dati ado demonyo. Sinapsapuan da iti lana dagiti ado masaksakit, ket naimbaganda. Amen. Ti Diyos, bendisyonan natay kuma, ti panakaybasa, ti nasantuan nga Ebanghelyo.
Ibaon ni Jesus dagiti 12 nga adalan. Kakabsat, iteleksyon tayo ti dayto nga arabii. Iteleksyon tayo ti dayto arabii. Saritain na. Ti maysa kadagiti panangibaon ni Jesus kadagiti adalan na. Inbaon na ida asag dudwa. They were sent out 2 by 2. Pansinan tayo man daytoy. Apay asag dudwa. Apay asag dudwa. Tinaimbag adama gunuti nasantuan na kasurhatan. Saritain na. At ti testimonyo iti dua ket makaanayen iti uneg ti korte. These 2 disciples would make sure that the news, the message that they're sharing or that they're about to share to the people is true. Kaya't nga ibaga ni Jesus, babaen iti panagkadwa dagitoy nga adalan. Dagitoy dua nga adalan, iti panangibingay ti ebanghelyo. Patsen dagiti tattao kuma. Adaytoy adamag nga inda iwargawag ket pudno. They would testify of the truths of God. Agsaksida may papan kadagiti kinapudno iti Dios. Sumaruno kitaan tayo. Binili na ida, adida mangitugot iti oraan niya. Apay, kaya't nasa unday toy, kadagiti umawat iti sao ti Dios, kadagiti umawat iti banghelyo, kadagiti umawat, kadagiti mensahero ti Apo. Isuda ti rumbeng, amang suportar kadagiti adalan. Isuda ti rumbeng amang suportar mangted ti kasapulan dagiti agiwarwagawag ti ebanghelyo. It calls us friends to be faithful stewards, to share what we have in support of our church workers, of those who share the gospel. Ipakita na daytoy ti karit ni Jesus kada tayo, arumbeng asuportaran tayo, biyagan tayo, dagiti mangiwarwargawag ti ebanghelyo. Eksakto, at iday ti bulan ti Oktubre, ket Church Workers Appreciation Month. Church Workers Appreciation Month, kadagiti naduma ken kaduan asimbaan. Ngamda tayo dito Nax, I believe, into pala Pebrero. But nonetheless, itaman, bulan 1 Pebrero, lagi pantay daytoy. Ni Jesus, ekspektarin na. Dagiti umawat ti ebanghelyo, sustenaran da, biyagan da, suportaran da, dagiti trabahador ti iglesia. Dagiti trabahador, iti Apo. Ti salsod, kasano ti panang suportaryo, kasano iti panang tulongyo, kasano ti panang sustenaryo, kasano ti panang biyagyo, kay iti trabahadores ti iglesia, kay iti mensaheros ti Apo. May katlo, siputan tay kakabsat, kunana, kadagiti saan nga umawat kada kayo, pumanaw kayo kat pampagan nyo ti tapok kadagiti saksa kayo, akas balag kat akwada. Siputan tayo mat kakabsat, ta saan na tayo iti makaigapo, tapno. Dagiti tatao kat saan da, nga ayaten, ken patyen, dagiti mensaheros, dagiti trabador, ngayon baon ti Apo. At da ngamin dagiti naduma, at ang kami dagiti naduma. Ngay so da pa iti manginda ulo, tapno mapapanaw, dagiti trabador ti iglesia. Ni Jesus kinunana, kadagiti saan ngumawat kada kayo, pampagan nyo,
dagiti sandalyasyo. Imbaglakit din, tadakiti papastor tayo, diakonesa tayo. Awan pa'y tinadamag ko, anang pangpag, ti sandalyas na, uno sapatos na. Hindi pumanaw da ito nagtiglesia. Uno hindi pumanaw da, iti dati ang destino da. Ngam, ti may sa kinapudno ket, adda dagiti trabahador, adda dagiti mensahero ti Apo. Apo manaw iti iglesia, adda sakit din akam da. Agsangsangit da, apay. Agsipod, ta, adda dagiti tattao ti iglesia. Adda dagiti tattao ti iglesia. Ang nagbalin a rason. Tapno, umalis da, wano pumanaw da, iti destino da. At dapay, iti DS na. At dati may isa nga, pastor, kasakop ko kunana. Pastor, DS. Nagkarumat ti kastoy nga membro. Napadasan na, iti natudo. Iti panawan ti konseho, wano council meeting. Kakabsat, no, adama na iti pagkapuyan, pagkurangan na iti trabahador tayo. Ituloy tayo kanida a suportaran. Ituloy tayo kanida a dependaran. Ituloy tayo kanida ngay tag-ay. They are ministers of the word. They pray for us. They share God's message to us. Ikarkararagan na tayo. Ibingbingay dati mensay ti Apo kada tayo. Suportaran tayo kung di matida. Ikararagan tayo matida. Itag-ay tayo matida. Kamo dyan na nakakabsat. Ti panikipagnakan ni Jesus. Kas saksi kanagiti na imbag nga aramin na. Saksi kayo iti ebanghelyo. Saksi ti ebanghelyo. Kat saan lang nga para kayo iti trabahador. Saan lang nga para iti pastor kanya konesa. Para laeng da ito kada tayo. Agpaay da ito kada tayo. Kanagiti amin alay ko. Para da ito kada kayo. Amin tayo. Pastor, diakonesa, laiko iti iglesia. Awagan ni Jesus. Asumurot kanwa niya, kanwa na, kan ibabaon na tayo. Amapan, mangibingay, iti mensahe iti panakaisalakan. Jesus calls you to walk with Him, calls you to be with Him, and He sends you out to the world to share the gospel. Na ito'y kakabsat, tinay bagadamag, para kada tayo tinay ito'y arabi. Agkararag tayo. Madayaw ka o Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Agsipot na dinay ito'y arabi, pinalagi pa na kami. Arumbeng, asuportaran mi, itandudo mi, itag-ay mi, nagiti trabahador ti iglesia, nagiti mga ibingbingay, iti mensahem kada kami. Pakawanan na kami, wapo no, da kami ti nagbalin a rason, tapno, masair ti riknada, mapasaktan da, mapapanaw da, iti destino da. Tulungan na kami, tapno, mabalin mi kuma, akanayon, nga italo ida. Tapno, maboost iti espiritu da, nga agserbi kada kami. Wapo,
dawatan mi mat. Ipay mo ka diti, bilag kada kami. Tapno mabalin mi. Iti mapan mat kayo ito sa amin apas at tilubong. Kan ibingay mi mat, iti ebanghelyo. Akas ti panibingay, nagiti trabador mo. Agyaman kami, iti kari. Yes, agyaman kami o Diyos, iti karim kada kami. Adi na kamto pulos panawan, baybayan, nang runa iti kanito, nga ibingbingay mi, ti ebanghelyo kay ti sabsabali. Iti daytoy kanito o Diyos, dawatag nga rodken ka, ingka iburay tad adwa parabor kay iti anak mo akadwami iti daytoy a panagdepusyon, iti daytoy rabii. Ingka sagida nagiti amin ang masakit. Tapno mimbagda. Ilukat mo dagiti tawag kanurangan ti langit agpaay ti aglap na pusana na parabor kadakwada. Kadagiti addaan iti problema anadagsen. Dawatag kan ka tulungan ida. Wapo, saan kuman mabalin ang nga inaganan amin ita. Ngam amom nagiti kasapulan da. Patgam nga rod o Diyos, nagiti kararag kandawan da. Tinagan mo Kristo, daytoy kararag mi. Amen ken amen. Ti mamin sampay kakamsat na imbag arabi kada tayo. Katno, kayat tayo ti mangibingay, kay ti parabor nga naitad kada tayo. For any financial blessing that we want to share to us and to our church, the Nax United Methodist Church. Mabalin nyo nga i-deposito daytoy kaditoy nga bank accounts ken GCash account. Agyaman kami tagtultuloy at suportaryo kada kami. Agyaman kami tagtultuloy apan nakipagdebosyon kada kami. Maminsan pay na imbagarabi tayo ket ti Apo parabor na kayo. Bye-bye.